Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, Robi Gensus dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuak Aluang, Kampung Durian. Kali ini Robi Gensus ditemani oleh Sandi Kaskas. Katanya dia pengen jadi YouTuber katanya. Oh, pasti tu. Kampung kamu di mana? Aslinya Solok. Solok. Alahan Panjang tahu kan? Alahan Panjang tahu saya. Di mana kita sekarang ini? Di pusat grosir Tanah Abang terbesar loh. Di mana? Di Asia, Blok B. Oh ya, kamu tahu baju yang saya pakai? Tahu, ini VTuber. VTube. VTube ya? Lagi tenar kalau sekarang ini nih. Oh ya, kamu sapa-sapa dulu urang kampung kamu itu. Onde uni. Iyo. Apak-apak kasadonyo. Iyo. Mama ambo. Onde. Jan lupo bundo. Iyo. Iko kini ko lagi tenarnyo bundo, VTube ko bundo. Tu baa lai. Ah, kalau bundo pengen capek-capek dapek piti bundo, dari VTube ko paling rancak bundo. Oh, takato. Bisa bundo caliak dulu channelnyo Robi Gensus bundo. Iyo, Sandi Cascas. Sandi Cascas jan lupo yo bundo. Bara subscribe kini? Kini saketek subscribe lu bundo. Iyo. Cuman 28 urang lu bundo. Umua bara kini? Umua ketek kini lu. 21 tahun lu. Oh, 21 tahun yo. Alah babini alun? Alun lai dah. Alun lai. Oi, lembu lulur, alun. Alun lai dah. Bukan alum, alun. Alun lai dah. Oh, Alahan Panjang. Alahan Panjang awak tinggal. Lah lamo marantau di Jawa? Alun lamo-lamo bana lai dah, baru satahun labiah saketek tu. Ko baa langgang urang siko, ko lah tutuik, baa je tu, eh? Lah tutuik kini, dah lah jam 4.30 hari. Tu blok a namo itu, tu? Blok a namo itu? Ah, kalau itu Blok F tu dah. Blok a? Blok F. Kalau ko blok a namo itu? Ah, kalau ko Blok B ko dah. Awak di muko lobi Blok B kini, pintu barat. Iyo. Apo dedikasi Uda tertinggi, semoga baa ko Uda pengen jadi YouTuber? Apo supayo baa, pengen baa? Co jalian ya. Supayo cigok-cigok sanak-sanak awak nan YouTuber tu berhasil gitu. Iyo. Pengen lo gitu berhasil gitu. Ah, gitu. Iyo lah. Ndak makasuik dalam arti mengembangkan kreativitas atau baa, tentang informasi Tanah Abang atau baa gimana? Tentang informasi Tanah Abang ko keadaan sekarang ko dah. Ya. Caliak kamera, tapi kan jadi YouTuber. Iyo, iyo, iyo. Baa kiro-kiro? Yo, kamarin tu suasana keadaan PSBB ko mode kini pasa langang bana dah. Oh, pasa langang. Weh, ndak ba urang di pasa ko kini doh sejak PSBB ko dah. Ado lagu tu mah. Kalau ndak salah tu, tapi awak jarang mandanganyo nyo. Awak co laguan tu mah. Oh, ya, boleh. Pasa langang ndak ba urang. Ah, salangang di rimbo gadang. Alai. Kalau itu ndak parah. Ndak Si YouTuber favorit Sandi Kaskas siapa? Robi Gensus. Karano acok kau nonton Robi Gensus ko. Iyo, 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 iyo. Kalau kini ko, antahlah kalau mancigok YouTube-nyo Robi Gensus, ah, pengen lo mancigok Robi Gensus tu. Artis Minang favorit Sandi Kaskas siapa? Oh, kalau kini Thomas Arya. Oi, coba kau ingat-ingat kembali. Tu Maulana Wijaya tu. Ah, takah ma lagu Thomas Arya tu? Thomas Arya tu Takah ma lagu, eh? Takah ma lagu maksudnyo? Di depan orang tua. Itu salah tu. Takah ma nyo? Kalau Thomas Arya tu penyanyi. Takah ma taruih lah, dah lah. Malu lah. Kan jadi YouTuber lah, malu lah. Ah. Ba lagu, eh? Lah lupo lo, takah ma lagu Thomas, eh? Malu ah. Malu. Malu lah. Malu. Ah, ya, ya. Oke, oke. Artis nasional favorit Sandi Kaskas. Artis nasional favoritnyo, oh, X, Lupo. Kapalo ajo tantu, ah. Serius lah. Tapi kan jadi YouTuber. Nan artis nasional nan paliang apo bana Raffi Ahmad. Raffi Ahmad. Woi, kalau itu tu, namonyo tu Sultan Andara, weh. Sultan Andara. Sultan Andara tu nah. Weh, ko Sultan apo? Sultan Pitup. Fitubers, Fitup, Fituber, salam Fituber. Sultan Pitup ko. Makanan favorit Sandi Kaskas apa? Nasi Padang. Nasi Padang. Nasi Padang tu ndak lupo dah, awak. Tiok hari makan nasi Padang. Awak Minang ko lah di ati awak bana. Oh, iyo bana. Kalau nasi Padang ndak ado nasi Padang, ndak makan. Kalau ndak padeh, ndak bacacaruik so, eh. Ah. Amak raso kalau ndak padeh tu, dah. Iyo. Wanita favorit Sandi Kaskas. Amak urang tuo tu. Woi, luar biasa. Hoi! Lah, cigang! Kalau urang tuo tu ndak ka mama. Ah, iya, iya. Di hati selalu kalau urang tuo tu, oh, mah. Karano Minang ko lah di hati bana. Oi, pasti Minang ko. Ah, iya. Ndak bapisah dari Minang ko doh. Ah, pembalap favorit Sandi Kaskas. Pembalap itu Valentino Rossi. Oi, klub bola favorit Sandi Kaskas. Itu Barcelona. Valentino Rossi tapi Barcelona. Biasonyo kalau Barcelona ko Marc Marquez. Kalau Robi Gensus Marc Marquez tu Barcelona. Iya. Kalau Rossi ko biaso Madrid banyak mah. Awak dak suko Madrid doh. Dak suko Madrid doh. Dak suko. Berang fan Madrid doh. Dak masalah. Oi. Itu hak hati seseorang. Oke. Suka cewek rambut panjang, rambut pendek? Suka berjilbab. Wah, luar biasa. Yang berjilbab tu kelihatannya tu, wah, gimana gitu orang. Orang luar Padang dalam Padang. Dalam Padang, apolai urang Pariaman. Wah. Tunggu sabanta, piti masuak. Assalamualaikum, Da. Iya, Da. Kalau menonton YouTube tu udah ya? Udah masuk ya? Oke, oke, nanti saya cek ya. Piti masuak tadi tu. Berapa, Bang? YouTube ko. Walaupun lamo-lamo, YouTube piti masuak paling capek bana kini. Oke. Nanti saya cek saldo, Bang. Oke, Bang. Ah, siap, Bang. Assalamualaikum, Bang. Ah, saya lagi syuting ini, Bang. Ya. Aduh. Biasalah, Bang. Mana piti masuak tu? Oke, welcome back to my channel, Robi Gensus dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuak Aluang Kampung Durian. Ini adalah Sandi Kaskas. Kaskas dengan Solok Alam Panjang. Alam Panjang. Jadi kita, oh ya, jadi kita ngobrol-ngobrol ya sama Sandi Kaskas. Ternyata dia ada jiwa entertainnya juga. Ibarat kata, ka parak kamari ka parak, ka ladang mari ka ladang. Lah taleleh putiah di kumbang, lah talai wakatu jo abang. Lah jauah tu di bajalan, kini lah tibo tu barantian. Kini kito tutup dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apo sabuik? Makasih. Iya.